berlangsung. Panaskan minyak sayur, 1 butir telur. Telur udah WKWKWKWKWKW. Jangan lupa diaduk. Biasanya kacang dan cabai seperti rumah tangga artis. Kalau bisa 2 telur. Jangan lupa dikasih air dan diaduk lagi. Baksonya masukin dong 4 atau 5 butir. Karena aku lapar aku kasih 6. Kasih garam. Kasihnya banyakin jangan kasih. Kalau habis beli lagi ya kayak waktu